İyi bir pazarlık olacak. Gibi. Pazarlık falan yok. Noyan'ı öldür ve onun yerine komutan ol. Bu kadar basit. Ögeday niye onun yerine beni komutan yapsın ki? Akıllı adamları severim. Seninle ortaklığımız iyi olacak belli. Soruma cevap vermedin. Çünkü Ögeday'ın istediği şey bende. Onu sana verirsem komutan sen olursun. Nedir o? Oğuz Kağan'ın mührü. Noyan'ın idam fermanı olan mühür. Sende mi? Karşılığında ne istersin? Şartlarımı kabul edersen mührü sana veririm. Lakin şartlarımı kabul edersen. Nedir şartların? Bu nasıl iştir Artuk Bey'im? Anasına, atasına, kardeşine, bacısına tasallut eden o soysuzu serbest bırakmak için konuşur. Bunu neden yapar ki Sungur Tekin Bey'im? İnsan aklıyla devletin aklı bir değildir Deli Demir. Deli Demir. Sana sözüm bitmiştir. Yüreğim de soğumuştur. Kusura kalmayasın beyim. İnşallah toyda diğer beyler de sözünü dinlemez de. Gündoğdu beyim o soysuz Noyan'ın kellesini biçer. Kızın acısı daha tazedir beyim. Bilirim. Bu da beni kahreder Artuk Bey'im. Bazen doğrunun bedeli yanlışın bedelinden daha ağırdır beyim. Lakin her sözün arkasında duracağını bilesin. Eyvallah. Emir Saadettin Köpek'le konuştum bugün. Sulhtan gayrı çare yol kalmamıştır. Ve sulh içinde Noyan'ı bırakmak mecburiyetindeyiz. Ya Noyan rahat durmayacağını sen de bilirsin. Bilirim elbet. O yüzden tedbir almak da bize ve Ertuğrul'a düşer. Ben elimden geleni yapacağım beyim. Allah kabul etsin kızım. Amin. Sağ ol ana. Bir ömrü beklemekle tükettim. Nice cenkten sağ salim dönsün diye Süleyman Şah'ımı, nice beladan kurtulsun diye evlatlarımı. Beklemek. Kayı kadınının kaderi bu demiştin ana. Ben de severek bu otağa gelin geldim.